jotono phung kaham hingkai jotono phung kaham ang school of phaimani hingkai khanaka tabuk taisa yang odonni adigi boro musle kana miyari phiriklayo hinui miya hor thanayo hingkai musle kana dang tongkha sikok dang tongkha saimiya haibano taisa miya ayang phayo hinkano ngai chara digi no tabuk khanao musle kana hinui hingkai musle kana phabe phabe sikok rok dang tongmakha drug chanai rok dang tongmakha kebo rom maiya hingkai tak jotono no ang ani block tike sana muchungo tamni hingkai buini nobra bari rok bisi ta thambai di sanja jora rogo buini nok rogo ta thambai di asuk hingkai thangyawi tongri kisa tabuk kai musle kana agarui tongo hinui salayo borok sikok hinui hingkai nung ang phano tabuk buini nobra thang tongkha hingkai musle kana himjaknai hingkai plus nung phano buini bari phani jinsa kalaimano hingkai sanja jora rogo bo buini nobra rok bisi tongna koiya buini nok doglam naisingno koiya hingkai jotoni bagui no sabdan karon obo hingkai jotono saka kirimani tongbaikha musle kana hinui hingkai ang tai school of phaima bai kotak khanao yang lokoso bok odonni digi miya horari phiriklayo hinui hingkai abono school ko cherai rok no tlangkha jotono sabdan hinui masao abo men hingkai sikok dang tongkha musle kana dang tongkha original tabuk kebo kwtam romai jotono hingkai phatani borok rok bo paijak tongo kwbangma khanao tak bo sotik tamo saimalaya ko kintu musle kana ni bumung gisa sikok rok da ting tongkha na bomong tongkha tabo kuno chongmaya ko hingkai abono jotono saklaimung kisa buini tabuk nobra bari rok nok sanja jora rogo ta thangbai di sanja jora rogo nok rok buini nobra rok bisi ta tongdi hingkai tak sikok panongmano kaham panongmano borok hamya panongmano hingkai musle kana boltei komuti rok pha musle kana thangmano sekel tui borok tlangthaka pha musle kana thangmano tabuk kuno thik kwrui hingkai aboni bagui no jotono sabdan kisa tongbai di hingkai norok je lukurok bo buini sari klai khai chuak rok painai himthang pano chuak rok painai himthangmano chuak rok nungnai himthang pano khorang khai thangbai di ingya khe biyang musle kana rok hinui toktarjak bai naisi hambai।